Қазақстан прокуратурасы тарапынан мыйзамсыз құрылыстарды тексеру бойынша үзгілтіс істер жүргізіліп жатады. Бұл бойынша осы шаһар прокуратурасының тексерісінің жетімімен осы шаһардың Құрманжабақ көшесінің 420/2 дәрегінде бизнес хаус деген құрылыс компаниясы бар. Құрылыс компаниясы тарапынан көп қабатты 12 қабатты тұрған тұрақ үйді архитектуралық рұқсат іс қағаздарын албастан тұрып өз білімдігімен құрып алған. Ал бойынша осы шаһар прокуратурасы тарапынан 2012-2022 жылдың 15 ноябрында Қырғыз Республикасының қылмыс жаза кодексінің 214-ші бөлімшесі менен мыйзамсыз құрылыстарды жүргізу бойынша қылмыс іс қозғалып, бүгінгі күнде тергеу істері жүргізіліп жатыр. Бұл бойынша тиісті органдардан қорытындылар алынған, ешқандай архитектуралық рұқсат іс қағаздары жүргізілмей тұрып құрылғандықтары